Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. ASDB Koromsing Lekthe keso parpik ajok Tarapung pen Dolamara an peju ja-e pen kacharchong pensi kevan nang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar along inut ASDB Koromsing Lekthe chiklo ejon sose keso kapangji dolo. Tarapung ahavar along se kachelang ahem mate hospital kave pen ajoksi chiklo ejon sose keso setame chechak nangkoklo. Lapen nekhi nedat kave ajoksi chiklo ejon sose keso kapangji seta chechak nangkoklo pusi asopo akleng Joysing Lekthe pen pherangke aphan nangchethandun. Non nangtum dak ba hopta ko-an aphrang lo keso la? Keso abang ke kom se kom chiklo ejon do ik kailo. Oh, ta Tarapung ke ante hospital pine ke avelo ke? Hospital avelo, thangta avelo. Oh, pine la nan nan pen ma doctor pine la akam atum ta vangve bo, doctor pine ta. Latum ta non make nelitum thekpon longle. Athe biji saline pu ke en mo avelo. En mo avelo. Te non nanglitum keponji ke hospital pulo ma? Oh, non nelitum hospital kedamji aphansi nangkebarlo. Oh. Ta kacharchong pen loklo ke? Kacharchong pen loklo. Nelitum non kedamji ta hilopik lang. Pen. Kacharchong pon loklo, non ke kitim an avelang jo. Si dak pen nelitum Dolamara lele tiang same kacharchong masi dam nangpo. Cha non ningkan 50 60 itum Tarapung a nanglitum do-etlo sitame non puta sorkar asor nangpanung ko kosonsi do hospital ave, melang ave pen ajoine nangli ke gaonbura ke dei? Kalang, oh, la gaonbura. Gaonbura hoi pen nangli kopilo kepupo la. Non keson athak keso kachepon kacharchong pen therak meme pu tong puji ma mante kopilo nangli pupo? Neli abang ke ahok alam lo, ning dukpiklo. Athe kedamtang sitame la BJP sorkar aphan nelitum chopahai kecheng pen sitame Tarapung kadokave gaonbura pen danglok, kaprek kaprek mukhiar kethe keding pen danglok sitame nelitum alanglitum aphan choningri ke lahenlo. Kadokave le nelitum aphan nangrap thekthe nangpi thekthe pu sitame la tovar abang ke ne pite pulo. Sitame pini arni sitame la non kedobom sorkar atum tovar abang nangpanung ko abang nelitum ning dukpiklo, ning oipiklo. Lasi lapuson akeso sitame nelitum la-an chepiduk pensi dam nangkok titiklo. Lasi labangso kedam nangkok kejok van kelongji aphan ke kedamtang sitame MAC sir lapen te CEM, EM, MLA atum aphan an sitame nelitum Tarapung arlok pen an sitame choningri ke kaita lake choningri ponverlo. La media along, social media along kadokave sitame nelitum piponbomlo. Lasi la piponbom angbom sitame pini anta tovar abang kave ajoksi nelitum ke kesung non pura chechak nangbomlo. Non ke Dolamara Malasi Hospital along ansi vanlo. Malasi Hospital alongsi selang ponbomlo. ASDB Koromsing Lekthe lapen achor Dokpi Beypi seta sodundetlo. Lasi ning keme Nilip MAC Pavitra Rongpi, MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nangrapdunvek tha pusi asopo Joysing Lekthe pen choningripo. Account number 7449010082135 lapen contact number 6002305913. Labangso along nanghumri tha pusi Joysing Lekthe pen pachinipo. Tarapung ahavar arat non pu anta kedam kevang lapen keso ke-un-e pen ajok jokdun un-e pinlang. Lake Tarapung ahavar along tovar kave, hospital kave apotlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Tarapung ahavar arat aphan kelang kapangkre ajoinelo. Tangte Tarapung ahavar arat ko-an keduk kesung langdam tha. Lapen kesodet abangphu asopo Joysing Lekthe pen kachiningri pon alamthe arju-ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To, pini hithi arni, ilitum Tarapung arat, labangso arlok along kachari sorkari gaonbura lo, neli hem akesar lo. Alangli akeso, penang an apor arji keding dolo, nelitum poriar lapen arlok pen seme cherap chitu pen penang an chelanglo. To, pu office tame pini apor pe apotsi nelitum kacharchong nangkok. Lake tovar isi pudamte tovar ta kahingno lapen tovar kave apotlo. Pini arni to dap na ponchot kali ni thom phli aphrang mansi labangso arve kejang kejang sitame nelitum poriar lapen arlok lapen kadokave korte muti de nelitum cherap chitu pensi na chinghon neli hem kesar lo, neli po lo, Bol Gaonbura lo, alang kesorji dingklui angbong pen sitame nelitum Arnam akanghon pen meji mene pu Tarapung arlok along keja abang lo. Lasi nelitum pini chevanlo. Lasi labangso kechevan ako-an keduk ne rat thurjok si nelitum charchong pen vanlo. Si non Dolamara an cheponpo, Dolamara chepon pen biji saline ke-enji aphan si nelitum nangbarlo. Puvoiphit sitame nelitum arideng along thangta ave. Lasi sorkar along pen sitame non kedobom labangso BJP asorkar keja kethe keding atum CM EM lapente local MAC sir Pobitro Rongpi alanglitum aphan an sitame neli ahin pen choningri alam lahenlo. Je alangli ke ko-an ne kedamtang apor along sitame area along kachari abang lo pusi nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nelitum labangso keso kechepameji lapente biji saline pen danglok labangso kechelangji aphan sorkar asor aphan nelitum kedobom asorkar aphan ning chethedunvik pen kedamtang alanglitum akerap do-olo, nening samdunviklo. Lasi pini apor sitame nanglitum kethe keding atum aphan local committee keja a president secretary lapen MAC lapen CM EM atum aphan an sitame nangcherap nangchetudun tha. Karbi Anglong pen kili Kopili aroi alang ephongvet ketongdam ajok Kampur pen Roha kacheleng atovar kachinghang manghu mesen. Lapen hadak arat atum kedam kevang kesung. Nagaon District Kampur Bogolajan ahavar Kopili aroi alang ketongdam ajok kangrai tirlapsi hadak arat atum kamatha kesung. Lapen kachelengji aphan kesung. Longle kangrai kachimit medet ajok langroi akung kedo isivet atovarpi Kampur pen Roha adak kacheleng atovarpi 200 meter sose adak non manghu meme longle kachinghang dakdak ajok gari motor anta cheleng un-edetlo. Kedamtang ningkan 2022 aningkan lang kethe pen ajok nonpu anta kaheno abangke jut un-edetlo. Lasi kedamtang Thelang arni labangso kaheno adim along an Nagaon DC lapen haladak local MLA Sosikanta Das atum humri damlo. Halabangso adim along kaprek atovarso ambulance lapen gariso kedam unji aphan chiklo jonthom angbong kapetang ponji aphan MLA Sosikanta Das ahin pen pachini tekang. Anparta hadak arat atum Minister Pijush Hazarika aphan sitame prapjin pen sai dengji aphan ta rong arat atum choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. এইটো আমাৰ কামপুৰৰ পৰা ৰহালৈ যোৱা যিটো ৰোড, সেই ৰোডটো সম্পূৰ্ণভাৱে বহি গৈছে আৰু এই ঠাইখিনি হ'ল বগলাজান এলেকা। প্ৰায় 500 মিটাৰ, 1000 মিটাৰমানটো ঠাই গোটেই গৰাখহনীয়া হৈ গ'ল। তাৰ মাজতে এতিয়া আপোনালোকে নিশ্চয় দেখা পাইছে, প্ৰায় 200 মিটাৰটো কমপ্লিট ৰাস্তাটো তললৈ বহি গুচি গ'ল। এইটো মানে আমি এটা অনুমান কৰিছোঁ, এইটো নিশ্চয় তলৰ ফালে কিবা পানী লিক হৈ গৈ আছে, চিপেজ আছে। আৰু এইটো আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ জলসম্পদ মন্ত্ৰী মাননীয় পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়া দেৱলৈ, যে তেখেতে যাতে অনতি পলমে আমাৰ ৰাস্তাটো অহা যোৱা এটা সুগম ব্যৱস্থা এটা কৰি দিয়ে। সদ্যহতে আমাৰ কিনাৰ ফালে এই যিটো ঠাই আছে, এই ঠাইৰ ফালে এটা যদি মাটি উঠাই ওখকৈ যদি ৰোড এটা বনাই নিদিয়ে, মানে কপিলী নদী বাঢ়ি, কিবা কাৰণত যদি বাঢ়ি যায়, এই গোটেই এলেকাটো মানে বানপানীয়ে উৰাই লৈ গুচি যাব। সেইটো হ'ল একদম প্ৰথম কাম। কাৰণ এই কামখিনি চেংচন কৰা কিবা কৰাত নিশ্চয় সময় লাগিব চাগে, গতিকে এইটো তেখেতসকলে বুজি পাব। কিন্তু এই তৎকালীনভাৱে তেখেতে আমাৰ ইয়ালৈ আহিব লাগে আৰু তেখেতে আহি আমাৰ বিশেষকৈ এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীবিলাক স্কুল কলেজত যোৱা সম্পূৰ্ণ ৰাস্তা বিধ্বস্ত হৈ গ'ল। মানে এখন মটৰচাইকেলো পাৰ হ'ব নোৱাৰে, তেনেকুৱা এটা অৱস্থাত পৰিণত হ'ল। গতিকে এতিয়া ৰাস্তাটোত একো কৰিব নোৱাৰিলে, তাৰ কিনাৰৰ ফালে এটা ওখকৈ মাটি উঠাই দি অন্ততঃ সৰু সৰু গাড়ীবিলাক চলিব পৰা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিবৰ বাবে আমি আমাৰ বিধায়ক মহোদয় আছে, তেখেতকো আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াদেৱ তেখেতো আছে, আমি দুইজনে সংযোগ হৈ যাতে অনতিপলমে আমাৰ কামখিনি কৰি দিয়ে, আমি সেইটো আহ্বান জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। দুৰ্ভাগ্যজনক, আচলতে ৰাস্তাটো আমাৰ খুব সুন্দৰভাৱে চলি আছিলে। যোৱা সময়খিনিত প্ৰবল বানপানীৰ ফলতো আমাৰ গড়কাপ্তানি বিভাগে ইয়াতে কিছুমান টেম্পৰেৰিলি আমাৰ প্ৰটেক্ট কৰিছিলে, কিন্তু তেতিয়া মোটামুটি ঠিকে আছিলে। কিন্তু সিদিনাখন যি যোৱা 16 তাৰিখে যিটো 26 তাৰিখে, যোৱা 26 তাৰিখে যিটো আমাৰ আৰ্থকুৱেক আহিলে, ভূমিকম্প আহিলে, তাৰ অভিকেন্দ্ৰটো আমাৰ একে নিচেই ওচৰতে আছিলে। আৰু সেই ভূমিকম্পৰ মানে প্ৰবলতাই সেই অঞ্চলটো, এই স্পৰ্শকাতৰ অঞ্চলটোত আমাক যথেষ্ট প্ৰভাৱ পৰিলে। তাৰ ফলত আমাৰ কপিলী যথেষ্ট, আজি দেখিছে আপোনালোকে, অতি ব্যস্ততাপূৰ্ণ। আজি কামপুৰ আৰু ৰহা সংযোগী পথ, ইয়াতে আমাৰ ৰহা আৰু বহৰমপুৰৰ এটা কানেক্টিভিটি আছে আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ লগতো এই ৰাস্তাটোৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা আছে। গতিকে এই ৰাস্তাটোৰ এনেকুৱা এটা অৱস্থাত আজি জিলা আয়ুক্ত ডাঙৰীয়া আহি গোটেইখিনি তেখেতে পৰ্যবেক্ষণ কৰিছে। আৰু 2-3 দিনৰ আগৰ পৰা আমাৰ ৱাটাৰ ৰিচ'ৰ্চ আৰু PWD লোক নিৰ্মাণ বিভাগে গোটেই বস্তুখিনি আমাৰ এষ্টিমেট কৰি আছে। আৰু মই ধন্যবাদ জনাম, যোৱা কালি আমাৰ জাগীৰোড সমষ্টিৰ সন্মানীয় বিধায়ক যুৱ মন্ত্ৰী পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াক এই কথাখিনি অৱগত কৰোৱাৰ লগে লগে তেখেতে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক এই বিষয়টো অৱগত কৰিছে আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই তৎকালীনভাৱে ইয়াৰ ওপৰত এটা এষ্টিমেট প্ৰস্তুত কৰিবৰ কাৰণে আমাক নিৰ্দেশনা দিছে। ইতিমধ্যে আমাৰ লোক নিৰ্মাণ বিভাগে এইটো এষ্টিমেট এইটো প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে। কালিমানৰ ভিতৰত আমাৰ এষ্টিমেটৰ কামখিনি আমাৰ সম্পূৰ্ণ হ'ব। হ'লে আমি খুব কম সময়ৰ ভিতৰত এইটো আমি আমাৰ মন্ত্ৰী পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াৰ জৰিয়তে আমি মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক আমি অৱগত কৰিম। আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াও এই গোটেই বিষয়টো অতি গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছে আৰু খুব তৎকালীনভাৱে, যিহেতু আমাৰ খৰালি এটা কাম কৰাৰ ছিজন, গতিকে এই কামখিনি আমি খুব দায়বদ্ধতাৰে আৰু আন্তৰিকতাৰে আমি মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এই গোটেই কামখিনি আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম বুলি আমি বিশ্বাস কৰোঁ। এতিয়া অস্থায়ীভাৱে কিবা ব্যৱস্থা? অস্থায়ীভাৱে আমাৰ জিলা আয়ুক্ত ডাঙৰীয়াই এইমাত্ৰ তেখেতে ক'লে, আমাৰ IGক সেইটো কৈছে যাতে এম্বুলেঞ্চ এখন যাতে যায়, light motor vehicle এটা, এম্বুলেঞ্চ এটা বা আমাৰ মটৰ চাইকেল যিখিনি অতি, আমাৰ কামপুৰৰ লগত যিহেতু এটা সম্পূৰ্ণ এটা মেইন ৰাস্তা, গতিকে ইয়াতে কালিৰ পৰা আমাৰ আৰম্ভ হ'ব এটা সৰু সুৰা গাড়ী চলাচল কৰিব পৰাকৈ উপপথ হিচাপে এইটো হ'ব। ইয়াত কিন্তু কোনো হেভি ৱেটৰ বা ডিজেল বা ট্ৰাক ইয়াত নিষিদ্ধ কৰা হৈছে। গতিকে আগন্তুক সময়ত আমি খুব তৎকালীনভাৱে ইয়াত বৰ ভয়ংকৰ এটা ৰূপ ল'লে আৰু যদি এইটো যদি বাৰিষা কালত হ'বলৈ যোৱা হ'লেতো কপিলীৰ গতিপথটোৱে সলনি হৈ গ'ল হ'লে, তাৰ গোটেই এটা বেলেগ এটা দিশত কপিলী গুচি গ'ল হ'লে। গতিকে গোটেই বিষয়খিনি অতি গুৰুত্ব সহকাৰে লোৱা হৈছে। আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জনাম, তেখেতে কালি আমাৰ মন্ত্ৰী পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াই অৱগত কৰাৰ লগে লগে পজিটিভলি তেখেতে কৈছে যে লগত লগত এটা এষ্টিমেট প্ৰস্তুত কৰি আমাক এই কামখিনি কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে আমাক নিৰ্দেশ দিছে। আৰু কালি পৰহিৰ ভিতৰত আমি অফিচিয়েল কামখিনি, এষ্টিমেটখিনি আমি ছাবমিট কৰি আৰু পৰৱৰ্তী আমি 2-3 মাহৰ ভিতৰত আমি যাতে এই গোটেই সমস্যাটো যাতে আমি যাতে সমাধান কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি দৃঢ়ভাৱে পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিম। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.